y ahora estoy en un 25%, que creo que es el adecuado. Bien, la tarjeta V8 tiene varias características. Una es la que yo mostré con música de fondo, que tenía el voiceover, que es lo que hace llenar los vacíos. Pero en este caso no le puse una música de fondo ni usé el voiceover, porque voy a mostrar algunos efectos que ya tiene esta tarjeta, que están pregrabados, todos en un chip adentro, ¿no? De la tarjeta. Es una tarjeta que tiene todo eso integrado, y por ejemplo yo tengo este efecto que puedo mostrar. Es una ovación, un aplauso, y así se puede, no se necesita operador, digo, para estas cosas, porque lo del voiceover que mostré en la prueba número 3, el voiceover lo que hace es eso, no necesita que el operador esté atento para cuando hay un bache poner la música, bajar el slide o lo que tenga ahí, si es un potenciómetro lineal o un slide, y tiene que estar muy atento el operador. No, eso lo hace todo automáticamente, pero acá yo simplemente estoy mostrando otro tipo de efectos para no entregar las cosas, ¿verdad? Entonces yo, por ejemplo, acá puedo hacer otro efecto. Eso está todo grabado en el chip, en el procesador que tiene la tarjeta. Tenemos risas, alguien cuenta un chiste, qué sé yo, qué sé cuánto, y le pone ese fondo. Ahí hay otro efecto. He mostrado algunos nada más porque tiene más.